Huna ni Manay, nasa amateur sana ako. Natusuhan ko naman siya. Dai niya aram, yaon ako digdi sa Boracay. Digdi ako mainom-inom. Ta duman titurtamuyaw niya ako. Tikod ang inom, maski dai man. O, ngunyan, natusuhan ta ka, Manay. Huna mo, yaon ako sa amateur, yaon ako digdi sa Boracay. Natusuhan ka na naman. Talaga, tuso lang, tuso man ang matching na isan din. Dai mo ako digdi masusundan, Manay. Eh, yan garo si Manay ito. Sa, nakasuso kayo. Yan garo. Yan garo iyo si Manay. Yan ang mga pampaon, iyo nanggad. Sarigaw, iling, delikado. Pero si Manay ito, Jesus, Jesus, delikado na eh. Jesus Marosep, ano daw ang mangyari sa kuya? Yan garo si Manay ito. Iling ta, muna si Manay, dulukon ko daw. Yan garo si Manay ini. Ilintan. Hoy, Manay! Ilintan, huna ko. Jesus, Jesus. Kaya daw niya ako, rayoon pa. Pero nabistuhan ko na. Nakasusog ka man giraray, Manay. Huna ko, madulagan ta ka na. Ano nakasusog? Naparom ta ka ba? Nainot na ako ng mag sa imo. Iniurag mo. Klaro ka pa sana. Ako nakabook na. Inta, naurag mo pa lang. Siguro pigmurumasdan mo na sa mga tigigibo ko digdi. Pero subago ka pa kisunod sa kuya. Ay, sus. Nagulo na akong mata. Tikurasan, Jesus ka, Manay. Huna ko nakadulag na ko sa imo, Manay. Jesus, Jesus, Jesus. Ano yaon mo, kita basog-basog ng mata mo dito. Ay, sus. Bako man, tama lang, sapat lang, Manay. Oo. Kundi, ang hapot ko, paano ka nakasusog? Pero di ako nagsusog, nainot pa ako. Pinaurag mo, ibig sabihin, inot ka pa sa kuya makadigdi. Minsan, ibig sabihin, namomonitor mo sa mga gibo-gibo ko. Sabi ko sa akong isip mo. Niipos niya, Manay. Ano na? Basugo na ako. Kaya ngani, duminigda ko ngani, hindi mo kumasog ngani, makabilo ko ang mga muya ko sa pag-inom-inom ko. Paghahanap lang ako kipulutan mga. Uli, nagsusog ka na naman pala, ni Jesus, Jesus ka, Manay. Linta na lupit ni Manay. Jesus palan. Maurag ang pamarong ko, Noy. Anuan. Huna ko, dai ka na makasusog. Bati ugmado huna ko niya ako. Tiyan, mainom-inom ako. Dai niya ako suburaot. Dai niya ako sudimala sa buhay ko. Baka na wala. Nya, anong plano kan? May baka kan sakaw? Ano nga? Ako mo kay bahan? Ha? Ako mo kay bahan? Kaya nga, eh, nagdulag ako sa imo tabo, takang kairibanan. Okay, nagano man ako, kay bahan? Kay bahan? Kaya sa puro nanggad ka di malasan, susog-susog ka na digdi. Imbis makabilo. Susog, ako kain. Tanaurag mo talaga. Dog mo pa talaga so ano, mga private investigator, marasa pang nakasusog ka digdi, oh. Batiling, oh, magayon ang view digdi. Oh. Bilo na ko takaw, isus, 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 marusip, oh. Yaw, digdi ang view. Tapos, pag-arog ko kani, kaso nailing ko sa view. Ay, naraot so view ko, naraot naman so aldaw ko. Mahal eh. Kaya ako nagdigdi, mananaga talaga ako. Inipos niya na, nag-ati ka, duman ka sana kuta sa Malinao, bao ka digdi o sa Boracay, ngaon ako digdi, susog mo pa ka, oh. O, tabi ako, hanggang maligdi. Maduman ako daw, dai, kasi ako mag-iba, ha? Di malas ka, imbis na kadulag. Dakul, maging foreigner. Oh, ano man. Daw, magloko ka naman niya. Eh, dakulon man digding foreigner, sus, oh, burutugong ba tayo? Oo. Oo. Pira. It's basta mahanap lang akong puring jaw, yuto, dakulaon. Bahala ka sa buhay mo man, ay susog-susog ka na. Imbes na kabilo na ako, uminabot naman so di malas. Di malasong ka sa Ay.